guri de. Abo. Te ma pune pune sale. Bhante, amar ei tengagun mor mori jeye mama Poddarani Chakma aro mor ma huledi borongabo Soidamuni Chakmar mongol kamonatte jonmo jonmantor sugotte Oboidana hiyongot ekko pillar sponsor gorir. Amar ei danor phole mor mori jeye mama aro bebei jene jidu thandoi suge mongole thedakkoi, dugot thele dugottun uddoron oi para. Ei hiyong danor moha punyor phole muiyo jene jonme jonmantor sugi nirogi dirgho ayu dhoni mani geni hule jormenei proggaban geni onei jonme jonme Buddho dhormo songhor sidu sroddha thedo, Buddho dhormor songhor sikkegan palenei sorbo trishnare hoi gurinei porom suk nirban lab guri pattongoi. Hono ekkan poncho indriyor bikolango osuk bisuk durgoti mor no odo. Sari upayot emano hule, predo hule, osuro hule, norogot mor jonmo no odo. Jonme jonme sugi jinghani, oboi jinghani lab gurinei sejendi porom suk nirban lab guri pattongoi. Bhante doye guri mo danan gojilo de, goji de ebon, te salam gore bonni gurinei. Sadhu, mono jani purok, sadhu. Boji paribe obol de. Hakkon te ei pillar bo dan gorana hiyong danor punyo phol. Ini mui hoi dim. Te ecche do tui onek sroddhai Dirili Chakma, Dirili Tibiregatti, Tibiregat. Te to mama, te hojpeye mama, Poddarani Chakma, aro to bebei Soidamini Chakma. Tarar mongol kamonatte tor duge hameye, ron duge hameye, to porisrome, honestly, gam pelenei, hosto gurinei hameye tenga loi, to mamar proti ekkan sroddha, to bebei proti ekkan sroddha, mongol kamonatte, jonmo jonmantoro sugotte aro dukko muktitte ecche je ekko pillar dan guribette tui ecchoj tengagun dan gurilegi. Iben olode jara oye sroddhar dan. Hono jone mane bile bhante bile amattun makkede, ingit dede bile hoyede, senotte bile dong goi diye, senge noi. Othoso tui soyong nijo monottun jagine jagi, chetona jagine jagi, to mama uddecche, to bebe uddecche dan goror. Iben ekko tor mile pu iye ijebe, po ijebe yo ekkan dangor jinis, tor ekkan dega jai ekkan quality. Mui to mamare hobor pang, mui jokke Tibiregado middle schoolot, aro Tibiregado high schoolot mui jokke schoolot jedung, sokkene toma udonedi guriyo ami schoolot jede, mui hobor pang. Te tumi jodio ekka sigon ela, je monot age mor tomare. Te iye, to mamare, tomare guroguno bekkun monot age, to bebe daireyo mui gome sinong, edokke gurinei. Te to mama hoto hosto bitto gurinei paleye tomare, siyen tuiyo hobor paj. Dogan dido, andacche guri ekkan nai, boro noi, sigono noi guri dogan dido, mal matta bejido, mui soyong hodo somoi doganottun hono ekkan hini hei ami okto okto tenga tele iskulot gele edokke gurinei. Ekko ma tinno tinno ji tomare pale annede hom noi. Ekko ma mile manye ghor giritti ringi sana, tomar habor sugor, bhat pani, lega pora jittur pare bole jittur pacche sige annede, o se mamor proti kritoggota jakkede. Te ekko mara jeye, tumi ono physically mabo bappo jedok bulon baji thebo sedok bulon do physically yo seba guri pare. Hebar jinis ekkan peyoi dilegoi, to mamare gade diber mone hor, sula juri diber mone hoi, nuo habor sugor ure doi. Sok siyen olode jedok bulon ma bappun baji than, sedok bulon se sujukkun thaide. Hintu mori gelegoi ami physically tarare honodin seba guri no pari. Tara uddecche punyo kormo guri di pari, dhormo loi, mongol kamonatte moitri bhabona guri di, dan dhormo guri di pari. Tui ecche ekko gom sot putro sot konya henette ecche to mamar poti, to beber poti, bottoman ekkan je sroddha ar kritoggota jakke. Ma bap ba buro buri je amar mori jan, ei ma bap buro buri ba itto hudummottei mori janar poredi ami jehetu physically tarare seba guri no pari, begottun bej uttom seba jen ami guri pari ta, iye poredi, sen olode tara nange dan dhormo, se moddheyo olode hiyong dan gorana begottun bej dangor mui iben mui mone gorong. Tara uddecche hiyong dan gorana ba hiyong danot punyo bagi ona. Hobor pone ecche je ami hiyongot hodo hiju pani dali, ama mori jeye gettigun sugi odok, baba sugi ok, jidukku itto hudummo mocchon sugi ok, mongol kamona guri pani dali dei. Ami sen huttun hakke pei, Buddho amologot ei je hiyong danottun sristi oyede. Iye, mori jeye geti nange, bap ok, ma ok, sibe mone hole bebun doi ok, tor jodi ekko hoj peye manuj mori jeyede oi, sokke tui begottun bej dangor haman hi guri paribi? Punyo guri di paribi, se moddheyo hiyong dan gurinei punyo ona begottun bej uttom. Bhogoban Buddho amologot ei pani dalanayo olode hiyong danottun start oyede. Buddho jokke Buddhotto lab gocche sokke bhantegunor hiyong no elo. Ei jaro bidire thedak, gado bidire, jubo sere ba sadara edokke sal gurinei thedo, senyot hosto guri bhantegune thedak. Ek somoy Bimbisar raja potte potte bera jeinei je mane morning walk gore para, edokke hi andari andari potte amolli thanda somoyot jeinei morning walk dokke bera jeyede Bimbisar raja Buddho amologot. Te dekkede bhantegun huttun oyo baredittun senne iyettun, jaro bidirettun, dole gadottun, ese guri andar andar gome sin pang no pang, ejodon doi di ai, se dhoronor nigillon didi. Te buji pacche, o, hiyong nei di na. Ado bhantegun Bhogoban Buddhottun jodi ekkan particular hiyong thedo, se hiyongo salanottun, jorottun bajilun, rodottun bajilun, bhikkhu songhoi, iben dayokkunor ekkan particular jaga thelun, omuk iyot bile ekkan hiyong age, sot bile bhabona sigibongoi, dhormo hoda sunibongoi. O, Buddho dhormoan prochar gotte do hi bettun ekko ekko jen dorkar oye, hiyong dorkar oye de. O, hiyong dan gurim te. Bimbisar raja pottom hiyongan dan gocche de. Se hiyongano nangan Benubon Bihar. Se Benubon Biharan rajai jokke dan gocche, sigon do dan no guribo, birat Benubon Bihar dan gocche. Te rajai Buddhore siyong habeye, hiyongan sara onei oi, ecchettun dhuri mui tor hiyongan gojei dilung gurinei raja dan gocche. Hintu pani no dalon de sokkene. Amar je ei dan dhormo punyo gocche darai je mor geti hudummo ei jabot jidukko mori jeyon tara sugi odok, sogol prani sugi odok, iyani kamona no goron tara. Ja sroddha ecche Buddhore dan gocchon, pani no dalon, punyo bitoron no goron. Bimbisar rajar bile hon 94 kolpo age ek geti hudummo elakke, jigune pabo ham, bojong ham, lub ei se gurinei guri peredo hule jonmiyon dori. Ei jonme jonme se onek kolpo kolpantor dhurinei emon bojong ham gocchon tara, se peredune oi jonmiyon dori. Te peredune oi jonminei tarar ekkan iye elede, o Bimbisar raja Buddho amolot jokke Bimbisar raja oyegi, birat hiyong dan gocche. Se perettunottun ekkan mono aja elode, emba ekkan mohapunyo Buddhore ar Songhore dan gorana, hiyong dan gorana. Ecche jodi Maharajai jodi ama nange jodi pani daline dali ba punyo jodi mane bak dede oi, ei punyo phole mo gedi hudummo sugi odok jodi hoide oi, ami dugottun mukti obongoi, ei dhoronor ekkan aja elode perettunor. Hintu Bimbisar raja te siyan no gore, hobor no pai de. Jidinne hiyongan dan gocche, Buddhore gojei didai, siyong habi didai, bidai di. E sidinne redot nahi, o, henne henne mora hijek, bojong sobon dekki, henne henne, henne dekki. Ekkore benne heye andari Buddho idu lungegoi, dore rettobo gum jei no pare, edokke guri. O Probhu, mor hi oye, mor hono rajar ejjo dongso oi jebogoi nahi, mo peran hani obo nahi, mor rajar projar singhasonor hi problem obo nahi? Ecche mui mora hijek sunyong, sobone dekkong, gum jei no parong, jaro hada hodon, bisittro ro suni, henne henne ro suni. Buddho hotte totte hono ekkan hissu senne humongol do noi, hintu ekkan jinis agede olode tor bo geti hudummo onek jonomo age. Geti hudummo mara pocchonde, sei geti hudummogun tarattun ekkan aja elode, peredone jonmeyon doi de sigun. Bojong ham gurinei guri, otirikto lub gurinei guri peret oneyo jormeyondoi. Ei sigunottun ekkan aja elode, ecche je ama geti Bimbisar raja birat Buddhore ar bhikkhu songhore hiyong dan guribo. Ecche jodi pani dalede oi, ei hiyongor punyo bagi jodi amar mongolotte ok, ei dhoronor guri hodo, hole ami mukti oi jebongoi, ei dhoronor ajai royonde. Hintu tui Maharaj, jehetu siyong tiyong ei dhoronor ba hiyongan dan gorana poredi, geti hudummo nange tui jehetu mongol kamona no goroj, pani no daloj, e tarattun ekkan ogoman monot duk jakke de, ei je dhoronor guri mora hijek hacchon, sobone dekke, hi hi dekke, rettobo girgiri doreye, gom jei no pare. Te Buddho hotte sale, iye, Buddhore iye, Bimbisar raja hotte, sale Probhu bile bhante, sale ei buodottun, ei iyettun thai mori jeyonde mor getigun, agedi je onek kolpo age mori jeyonde getigun uddor obatte mui sale ikko hi gorim, hi upoi age? O Maharaj, tui je hiyongan dan gocchoj, se hiyongano uddecche gurinei je bhikkhu songhore dan gocchoj, pani daline dani moitri bhabona gor to geti hudummotte. Ei je mor hiyong danor phole, siyong danor punyo phole, bhikkhu songhore dan gocchongor punyo phole, mo geti hudummogun dugot tele uddor oi jadok, sugi odokkoi, ennye guri kamona gor. Te Bimbisar raja hotte, sale bhante, mui helle siyong dan gocchonge, siyen do haje ageyo age, mui nuo gurinei aro tore pang goro. Tui aro bhikkhu songhore mui pang gorongor, te hiyongan je dan gocche, siyen aro punyo bitoron guribo. Te bhante daire pang guri garai, ei je hiyong dan gocche de moha punyo je, moha punyo hiyong dan golle. Ei se punyo pholan, idang vo ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo gocche de. O mor ñati mane geti. Ei je mui hiyong danor punyo phole Buddho Dhormo Songhore je hiyong dan gocchong, abaj dan gocchong, ibot Buddho bhabona guribo. Ibot hono manuj ekko sroddha bola manuj enei sil palenei otto sil palebakke, soromon obakke, bhikkhu soromon dhyan bhabona guri paribak. Dayok dayikai dhormo punyo guribakke, dhormo hoda suni paribakke, desona suni paribakke, ektal punyo obo. Ei punyor phole, ei hiyong danor moha punyor phole, mor e jabot jidukko geti hudummo mori jeyon, dugot telegoi, peredot telegoi, toledi telegoi, sei dugottun mukti oi jadok, ei punyo phol padok gurinei pani dallede, moitri bhabona gocchede Bimbisar raja. Ei hiyong danottun. Ecche je tui to mama nange, to mamare do tui ekko gade di no paribe, pinon pine di no paribe, mada ajuri di no paribe, habor subor ure di no paribe, bado habi di no paribe, hono te jeda nei bejeri. Ei tatte jen begottun uttom ham jen guri di paroj, tui ekko po ijebe ba ji ijebe. Ei iben olode hiyong dan, uttom dan, jittun pani dalana arambo oye, sei moha punyo haman, ek nombor punyo haman tui ecche gorellidi. Se hotte tui ekko gom ji ijebe, to mamar ekko proud gom lokki ji ijebe, tore tui ecche bhagyoban mone gor. Nije hameye gam pelle hosto gocche tenga loi, to mama uddecche, to bebe uddecche hiyong danor ecche ekko pillar sponsor gorana, to nije hameye tenga loi mile manye, se punyogan, moha punyogan tui ecche guri dotte, tore tui bhagyoban feel gor. O, ei je pani dalanayo sittun dhuri arambo oyede. Senotte je hono ekko manuj mori jeye geti guttir uddecche jodi ekkore sorboccho gom ham guri dibar mone hoide oi, hiyong dan gorana olode begottun bej. Je hono dan do gom. Ei hiyong danot punyo bagiyo na, Buddho amolot do hiyong danottun sristi oyede pani dalana. Geti gutti nange, geti hudummo mori jeye nange. Ei iben olode sorboccho uttoman. Ei siyen tore ekka hoi dibe de, to monano do huji jagi do. Ama bappune magune jibonot hoto hosto guri palan. Hon bap mai hedokke gurinei posaba palar thik nei. Ek angulottun di angul, di angulottun ser angul gurinei, ek poidi, ek poidi gurinei adana sigei dinei di. Pedo bidire palenei palei bhumisto olo, gumut hajei dinei di, hosto bitti gurinei ekko po palade je hoto huji hosto. Ta sarayo aro rede beli, osuk bisuk, daru habe dena, iskulo sidi, bado sidi, hana habor sugoror, ei sei hoto hiju lega pora, sohonyo ekko posaba palana. Onek posaba agon, hi guribo, senne manye oneke je dan gocchon di. Bap mai onek hosto bitto gurinei tarare alu huju bejinei pocchono lega pora sigeyon. Hintu tara sagori pebar agedi ba posabagune aderode paribar agedi dole bappo mori jeye, mabo mori jeye. Bejer arekkan mono duk te jai, "Ah, baba more eto hosto guri paleye ba mama more eto hosto guri paleye. Porananot il no oide olode mui jokke tenga hame parim, tenga hame paribe rokto oyong, se agedi mama mori jeyegoi de. Mo hame tenga loi mamare seba guri no pang, babare seba guri no pang, ba atte boronga. Se mono dukkun thei jai de, a kormo bol ole hissu do guriber nei. Senotte se somoyodo tor babar proti, mamar proti jodi begottun bej uttom jinissan jodi guribette mone hotte oi, ei hiyong danor punyo bagiyo dagi je hono ekko donar hiyong danotte. Tui mone hole ekko pillar sponsor guri no pari, gorib manuj, ek bag cement dan gol di do, paribo do, ek di din gabur golle ek bag cement pebo. O bile, iye, 5 ton bile sil dan gorong, 10 ton bile horoli dan gorong. Ei hiyong danot punyo bagi ona olode begottun bej dangor. Hoto kisu, onek ama Changma do bekkun gorib do. Ajkal nabala hoi ekko officer oyon de. Se officer unor bappun je jum goriye bu, Homolanogor oleyo ba Mizoramot. Agedi do hono no elang na sagori bola manuj. Se officer bo bappun ole atte bo je jum goriye dukke manuj. Hoto dukko hosto gurinei bap ma ekko posaba palan. Onek somoyot se bap ma mori jandoi. Gari bari aladin puribelli agedi, posababor ekka aderode pariber agedi, dole bap ma sugot porede oktot mori jandoi edokke gurinei. Se ma babor uddecche begottun bej dangor punyo guriber jodi je hono ekko dayogor mone hoide oi, ekko pillar. Ekkan jinghani ting tingi heye samani side sidi oi jai, posaba palade palade bap mar. Hala suk suk tigini eni dub oi jai oi posaba palade palade. Rode bole ton tonni gaburo heye, lodok dodok tottor oi jai oi, 50 bojor oi jai oi. Ekko miler ba morodor posabagunor ekka heye pare para gottegoi. Sara jinghani ende posa nange don de ekko babe ar mai. Se babotte ekko pillar dan gorana onek sagori bola tagori bola banney agon de. Ege bile nei naga nakke no parongor. Chesta golle je pare de. Baba je more sadarattun sadara bongi bongi jum guri guri hoto kisu hosto mon muro bongi bongi paleye. Mama je paleye more hoto hosto gocche. Rede bele gum no jeinei daru habedi. Iye guri roye gumut hajide jar haille ei se serak dore roi peye ei se. Se hostoganor lakki mor hoyekko din ekka niyom guri soli peleyo osubide nei. Mui hoyek din gabur guri peleyo osubide nei. Sei ma babor proti jodi gobir sroddha thele je hiju na hiju parede ekko manye. Senotte bap ma olode gun ononto. Ekka agedi bondona hocche de tumi Buddho gun ononto de. Bhogoban Buddho gunoni no pureye, mabi no pureye de. Dhormo guno siyanye jonmo jonmantor dugottun mukti oi jaide dhormo gun. Songho guno siyanye, ei bhikkhu songho guni ghor giritti, ma bap, mok po, meye doye, hoto kisu ei je alulo dululo rongo putti ini bekkani pelenei pele ega jara brahmacharya jinghani palande. Se bhikkhu songho jinghani ono sohoj noi, jette no pare. Te mata pito gun ononto de. Ma ar babor gun Bhogoban Buddho ononto hoyede, mane sima nei di, tole no puroi di, ettoman je gun. Hajar ekko bap je odo sat, te sur gorok ar, te daget gorok ar, jalloi je gotto goi sat, je pobore bhat habai di seni guri garai. Ma boyo siyanni. Onek somoyot sur guri anokkoi, mone hole hocche baje anokkoi, sigun hatte ane goi, je pogunore dud haibatte, pogunore bhat haibatte ane goi di. Ma babor gun ononto de, osim no pureye hoide Bhogoban Buddho. Ei se gunonire soron gurinei ecche tumi iye gorotte. Ei punyor phole senotte tuiyo oye bor magibede. Jonme jonmantore nirogi odegoi, healthy odegoi, risto pusto odo, dirgho ayu odo. Jonme jonmantore dukko durdosa, ogadh onoton bili, okal mrittu, ei dhoronor dukko tui no pedegoi. Te to mama dagi, bebe dagi, iben tuiyo. Jonme jonmantore sari upayot, emano huli, predo huli, osurot, norogot, ei dukko bhug tui lab no guri degoi, sinittun tui baji jedegoi. Jonme jonmantore progga thedo, pagolong nadolong, gyan buddhi nei, ono sono edokke no ode. Jonme jonmantore mone ar porane healthy jinghani lab gorana. Sugi, gorib, naga nakke, no hulon, nadong sara ei se jinghani lab no gurinei. Jonme jonme tui aro to mama, to bebe, to mayi, bekkun jene jonme jonmantore sugi, nirogi, dirgho ayu, proggaban, sotguru thagur lak pedagoi. Dharmik ma bap jene lab guri parogoi, ma bap dharmik lab guri pele posabar suk. Odharmik bap ma oleyo je onek somoyot posabar duk oi. Sede dharmik ma bap, dharmik bei bondhu, dharmik itto hudumo, sot guru thagur jonme jonme lab guridi, je guru thagurune sot margoan, susikkean sob somoi tomare dibek. Ar se Buddho dhormo songhore, songhor proti tomar sob somoi sroddha jinissen thedo. Mon boron gurinei tenga poije bangi pattagoi tumi, mon boron gurinei debo hulot debo sompotti, munichoro hulot munichoro sompotti lab odo. Ekkore mon puron gurinei guri, dhon dolot horoj gurinei guriyo, to tenga poije hom uno no odak. Dan dhormo onek manjo no dego tumi. Mui ecche bile 20,000 tenga dan diber mone hoi mottun nei. Dile bile pobore school-o fees di no pem, ghor bhara di no pem, mone monjokka dan guri no paron. Mone monjokka bangiyo no pan. Aha, pinon ek jora lobar mone hotte bile ekka dol noi, 8,000 tenga bile ek jora. U je pobore bo school-o fees de puribo de loi no parer onek manye. Se jinissan no de do. Mon boron gurinei tomare habore sugore hanai danai dhon sompotti bhog guri patta, poran boron guri te soy sompotti larine lariyo tomar bandar uno no odo. Thik siyanni, hiyongot bile, bhante bile, hiyong tuler, punyo ham gotton, porane hotte ye ek budi tenga didungoi. Hintu di no pare, no huloi. Goro side baba pore. Ei se sidegan no tedo, mon boron guri Buddho dhormo songhore seba guri patta, dan dhormo guri patta, gorib dukkere jedok mone hoi sedok di parida. Tobuyo gorot budibo hali no odo. Enne jinghani lab gorana, enne prarthona guribede. Ei je Sariputro, ei Modgolayon, Siboli, Anando, Mohakashyap Bhante, igun olode jonmo jonmantor dan dhormo punyo gurinei guri bor makkon de iyani oballi. Visakha Buddho amolor begottun dangor upasika bo. Onath Pindik, igune bor makkon de Bhogoban Buddho sasonot bego dangor dayokko hodungoi jaro hoye poran boron guri dan dhormo gurinei guriyo mor hoye iyet bandar hali no odo. Edokke jinghani tar iye jonme jonmantore bor makkon de. Ei siyani jinghani tomar lab odo. Senotte je kuno ekko manuj ei je iddolagun, hiyongor iddolagun, ekkan hiyongot dan golle dine rede punyo oide. Hoi ekkani jinis bile ekbar golle dine rede punyo oide. Jemon manye adi jade pot jodi bane docche hoito. Dine rede manuj no adon sot, osukke bisukke bipodot pocche gom mojong manuj adon. Punyo oide. Rega bane dile punyo oi. Jireni ghor bane di dile ba gaj ekko lage dile manye thanda guri jirebak, punyo oi. Manye pani hebatte, pani dan gorile, pani bebosta guri diballe, jodi jemon puo guri dena, edokke jinis sokke somoyot juro pani hebatte, dine rede punyo oide pani daily ha pore. Thik siyanni hiyongot phul bagan ekkan bane docche, daily manye debota munissore sotto phul tuli tuli Buddhore pujo goron, punyo oi. Ei hiyong dan golleyo siyanni. Ecche tui ekko pillar sponsor golle sade tui iben ek bojoro ha, ekdin thigibo de, ek sapta thigibo de, siyanni noi, bojor bojor thigibo. Sa tui ei hiyongano bidiredi hoto hajar hajar manye sromon obakki, hoto hajar hajar manye Ponchosil lobak, dhormo palebakki, dhyan bhabona guribak, Buddho hoda sunibek, bhante daittun dhormo hoda sunibek. Iben bhante sromone nirapotta guri se salot tenede dhyan bhabona guribek, Buddhore sebona guribarik. Redo do rede dine debotai nole munissore Buddhore pujo goron. Se punyo pholan hon na par, je se enne hoide. Ekbar dan golle, ei hiyongan bangi janar porediyo ekkan hiyong dan goran, je hono ekkan hiyong. Bangi janar porediyo ekko ekko it dola, pattor dola, jedok bulon thai, sedok bulon oi punyo oi jebe. Se iyegan. Ecche sode tumi Somrat Oshogo amologot hudu Bharodo sidu bor bor hiyong baneyede. Sini do bekkani bangi jeyegoi ikko. Se Nalanda Bissobidyaloy sini honna honna baneyon. Ui je iye Dhamma Chakra proborton gocchede, Buddho dhyan gocchede, se jaganit hiyong baneyon de. Onek somoyot sokke baneye hiyongani bekkani hono darei no age, bangi pocche. Sottogun oddek oddek guri agon, ido hurun ojol ojol guri agon. Seni denedi ejo song Buddhor proti sroddha jage manyo. Ibot bile Jetobon Buddho Vihar elode berelegoi degesi. Ibot bile Nalanda Bissobidyaloy elode, ibot bile Buddho dhyan gocche. Se hiyongani do hono nuo nei, bek purono je idola guno jori pocchon onek somoyot, adok edok bangi pocche. Hintu se jagani se manyor ejo song sroddha no jage. O, ek somoy idu Buddho elo, dhormo desona gocche, Saranadot, Kushinagarot. Ei sidu bek puron puron hiyong agede. Se iddolagun sene seyo manyor Buddhor proti sroddha jagede ikkunu. Thik seng, ei hiyong jedok bulon darei tebo sedok bulon punyo. Darei no teleyo ek somoy sot sot bojor poredi bangiyo jodi porede oi. Ei iddola, cemento dola, horol idola jedok bulon thebak, iben je ekkan hiyong. Iye manye je iye guri feel guribek. sedok gulo punyo hoide. Senotte hiyong danor phol olode moha punyo. Ei je ami ekkan hiyong dan gurir iben, Mizoramot begottun bej dangor hiyongan obo iben. Sara North East, iye do, India do, Theravada ama Buddhist-unor moddhe begottun dangor hiyongan iben sombhoboto. Ekdin ei hiyongan edok guri no tebo. Ecche tui Singapore jiyocchi sade ekkena Buddho mondir bongoccho ni sidu? Dol dol Buddho mondirani, Burma gele aro dol dol Thailand. Poran juro sidugo hiyongani. Ama Mizoramot do senne dol hiyong nei do. Sebo de hi annoi docche, magoro gaj bannye, sang pocche pocche, haron gorib manyo hiyong. Gorib biline noi, ama idu se dhoronor ekkan dangor jinis banebatte leader no elak ama idu. Jar bole, anole amattun bej population hom hom manje dol dol hiyong banyon Bharotot o pojjonto. Ami ecche Mizoramot 1 lakho ugure Buddhist agi, ekkan gunor se pare para systematic dol edokke hiyong nei do amattun. Senotte ei hiyongan olode biret ekko punyo por obo. Hajar hajar manuj ekdin idu berebakki, punyo gora ebak, punyo porot gadibekki. Sedok bulon song to mama dagir, bebei dagir punyo obo, toro punyo obo, tui nije ronduge gam pelene hamejoj. Senotte ei hiyong danor punyo phole tomar bekkunor suk ok, jonmo jonmantor suk ok, iyohal porohal suk ok, dukko durdosa hada jedogoi. Jonme jonme sugi onei porom suk nirban lab gotta. Aro dayok dayika jara ei video gani sebak, ama dhormo desona sunon, sigun olore sroddha jagido. Ejo bekkune ek loge ei hiyongan tuli. Mui do 10, 15, 20 bojor pole mori jemboi, mui do ono hiyongan bugi nw ni. Hintu ama poredi aro je generation to generation, generation to generation ebak, se hiyongan thiyei thebo, dhormo punyo guribek, Buddho dhormo gyanan pebak ki manye ei hiyonganot. Ei dine rede, dine rede, bojor ke bojor, sot sot bojor song punyo obode ekko munissoror. Ei punyo bagiyo hiyong dan olode ekmatro jare hoye, mane begottun bej dangor danan. Ekko babotte, ekko matte ba itto hudumotte jodi ekkan dan guribette mone hole, taratte sugoti. Hoto bap mana posaba palade palade sej buro oi mori jeyon doi. Se posabai bap ma ekko idot udile hi guri pare? Ei hiyong dano punyo bagi ogi bek sroddhaban dayok dayikagun. Bek puran nora mongol odok, ei kamona gurinei mor ei je hiyong danor punyo phol, toma manange je pillar sponsor gollegi, ini bekkani tumi lab gurida jonme jonmantore, ei mongol kamonagan gurinei mo hodaganibot dujei dilung.